Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun. Indak basibak yubasisiah bukan bainggo jubabate. Dari ujung lapeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tasabuk tabilang tuah taratok taimbau galah. Kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pamanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau. Jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah. Kok gawa minta ditimbang kok doso ampun alabiah. Ayo manyong ke detik. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo. Timbu taraga jo takana anak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti yo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah jo nasihat sabate mungkin dengan patui. Sawajah rundiang kede kakak iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapu. Kabawah takasiak bulan laia jabatin salanggano. Kateh tambun jantan adek isarak saberumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah rasu alapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanay tasi seorang sanagari. Ayamanyo baliong kuda bari izin nambo ne mama. Mohon rila bakeh pengulu ke tengah hambo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi samantang pun baik itu mak. Ambo ko bukan tidak pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sakalai ambiak kasalendang pembawa anak turun mandi kain maturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang. Jo sarak jauh sekali ilimu berkurang-kurang. Maku ada sebab karena itu. Kok singke boleh ke maah. Panjang bakare lamah betahu salah basapo betuka banjak. Banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah mapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan kini? Ya, berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai ke maah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah anak nang seorang laki-laki sumarak rumah nang gadang harapan ibu jebapu. Ansu-ansua kemari duduk anak. Adorun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka aduk ka badan diri waang.